Esnan ku ta frekuentá e kaminda banda di aeropuerto lo ripará den oranan lat di anochi ku tin diferente trabounan andando riba pista di aeropuerto. Echo ta ku tin sierto kambionan tumando lugá riba un parti di e infrastruktura di e pista di aeropuerto. E lusnan aki di e tipo led lo bai forma parti di iluminashon riba e pista di aterisahe na nos aeropuerto Reina Beatrix. Nos ta bai ta un dje promé aeropuertonan, si mi tin ku bisa, den nos region, pero sigur, pero rònt di mundu ku ta bai instalá e sistemanan aki ku ta teknologia led, ku ta hopi mas efisiente riba konsumo di energia. Manera tur hende sa, dos di e gastunan mas grandi di aeropuerto ta energia i tambe awa, e uso di awa. Anto ku instalando e lusnan aki, kada lus ta bai baha e konsumo drástikamente. E lusnan eksistente lo pasa pa historia. Aeropuerto ta purbando na baha gastunan di utilidat i p'esei mes a opta pa hasi uso di e lusnan di tipo led ku ta gasta ménos koriente. Lusnan eksistente ta mas ku 20 aña bieu poni fonan, dus nos ta hañando basta, eksperensiando basta problema ku nan den e infrastruktura mes. Anto kada un ta gasta hopi koriente, kada un ta gasta mas o ménos 200 watt. E sistema nobo di lus aki ta bay gasta mas o ménos 30 watt kada un, ku ta bay baha e konsumo drástikamente. I nos por evaluá tambe den futuro pa usa energia solar pa pa duna e lusnan aki koriente, ku e ora lo yuda tambe aportá baha e gastu mas ainda. E invershon lo bai kosta alrededor di ocho mion florin i lo ta partí den dos fase. Promé fase ta bai ta e parti di runway, dus e pista so, i e di dos fase ta bai ta e parti di e taxiway i e apron, ku ta bai haña lusnan meskos ku esaki pero blou. Mi tin ku bisa riba e runway nos tin un pista di 2800 meter mas o menos i e lusnan ki ta bai wòrdu poni kada 50 meter ambos banda, dus nos ta papiando di mas o menos 120 lus ku lo bai bin riba e pista so. Tabatin vários keho ku e pista lo ta será i ku esaki lo por trese molèster pa ku aterisahe di buelonan. E direktor enkargá ku operashonnan na aeropuerto ta sigui splika. Ku pa nos pone instalá e lusnan aki nos tin ku pone un sistema paralelo traha na e lusnan eksistente. Esei ta bai hasi kuné ku bo tin ku bai koba, bo tin ku bai traha ducts nobo, bo tin ku bai tira kabelnan nobo. Anto bo ta bai haña bo den situashonnan ku bo ta bai ranka un kabel eksistente. Anto tambe nos mester a traha un sistema, kon ta bisa, temporal pa por akomodá sierto kambionan. Anto e sistema temporal aki nos a haña un tiki komplikashon kuné, pero aeropuerto a tuma tur maatregel pa por garantisá huntu ku e kontratistanan pa nos tin hende ki nan standby ku por a drecha e problemanan den un tempu hopi kòrtiku. Elton Malone, Noticia Wenochi. I si tur kos kana manera mester ta, e promé fase di proyekto lo bai kuminsá na novèmber i desèmber benidero i e di dos fase lo kontinuá na luna di aprel 2014.